Okay, sige. Handbrake. Okay, bitawan. Tanggalin yung kamay. Tapos, hawak ulit sa handbrake. Angat mo muna konti. Pindot. Baba. O, diba? Suwabe. Okay, ulitin mo ulit. Huwag sobra, ah. Okay po. Sige. Angat. Pindot. Balik. O. Paano po ba? Gano'n na kayo pa. Yan. Handbrake. Yan. Okay, nakuha mo na? Okay.